ḷọk ñan toḷ ko. Ak jipañ itok jān ia. Ak jipañ itok jān Irooj. Eo ear kōṃṃan ṃaanḷọk im lañ. O ñe ij deḷọñ ñan toḷ ko. Ak jipañ itok jān ia. Ak jipañ itok jān Irooj. Eo ear kōṃṃan ṃaanḷọk im lañ. O, aenōṃṃan ej itok jān kwe. Aenōṃṃan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr kakkije. O, aenōṃṃan ej itok jān kwe. Aenōṃṃan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr jokane, jokane. O. Bar juon bwe ñe ij deḷọñ ñan toḷ ko. Ñe ij deḷọñ ñan toḷ ko. Come on, church. Deḷọñ ñan toḷ ko. Ak jipañ itok jān ia. O, ak jipañ itok jān Irooj. Eo ear kōṃṃan ṃaanḷọk im lañ. O, ñe ij deḷọñ ñan toḷ ko. Ak jipañ itok jān ia. Ak jipañ itok jān Irooj. Eo ear kōṃṃan ṃaanḷọk im lañ. O, aenōṃṃan ej itok jān kwe. Aenōṃṃan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr kakkije. O, aenōṃṃan ej itok jān kwe. Aenōṃṃan ej itok jān kwe. Ilo pein Anij ewōr jokane, jokane. jokane. Hallelujah. Hallelujah. Kabbokbok ijoko pād in. Eñin aṃ kōṇaan. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Kūr ñan etaṃ bwe en ṃakūt ioon aolep laḷ. Laṃōj kaṇe, laṃōj bwe ña ij jañ im kwōj ṃool iaan im kwōj. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Kūr ñan etaṃ bwe en ṃakūt ioon aolep laḷ. Laṃōj bwe ña ij jañ im kwōj ṃool iaan im kwōj. Eṃōj an anjọ jān jerọwiwi, ḷọkjeṇ men ko an laḷ in, būruō ej jañ, ej ḷak lemej. Bar kotak eo ḷọkjeṇ lep eo, laḷ in ilikin kwe im ña, būruō ej jañ, ej ḷak lemej, ej ḷak lemej. Ej ḷak lemej. Ej kannem, ej kannem kwōj eō. Ej kannem kwōj eō. Ej tōre iaan kwōj ḷọk ṃwiin. Ej kannem kwōj eō. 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 Eṃōj an anjọ jān jerọwiwi, ḷọkjeṇ men ko an laḷ in, būruō ej jañ, ej ḷak lemej. Bar kotak eo ḷọkjeṇ lep eo, laḷ in ilikin kwe im ña, būruō ej jañ, ej ḷak lemej, ej ḷak lemej. Ej ḷak lemej. Bar juon pen, eñin kōṇaan pen doon, eñin kōṇaan. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Kūr ñan etaṃ bwe en ṃakūt ioon aolep laḷ. Laṃōj bwe ña ij jañ im kwōj ṃool iaan im kwōj. Bar juon pen, eñin kōṇaan. Eñin aṃ kōṇaan bwe laḷ in en maroñ lo eok, bwe laḷ in en jeḷāḷọk eok im iọkwe eok. Kūr ñan etaṃ bwe en ṃakūt ioon aolep laḷ. Laṃōj bwe ña ij jañ im kwōj ṃool iaan im kwōj. Eṃōj an anjọ jān jerọwiwi, ḷọkjeṇ men ko an laḷ in, būruō ej jañ, ej ḷak lemej. Bar kotak eo ḷọkjeṇ lep eo, laḷ in ilikin kwe im ña, būruō ej jañ, ej ḷak lemej, ej ḷak lemej. Ej ḷak lemej. Ej kannem kwōj eō. Ej kannem kwōj eō. Ej kaanemkwōj, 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 ej kaanemkwōj. Im ij anjọ jān jerọwiwi, tōḷọk jān men ko an laḷ in, būruō ej aṃ, a ej nañinmej. Bar kotak eḷak jān lep eo laḷ in ilikin kwe im ña, būruō ej aṃ, a ej nañinmej, a ej nañinmej. A ej nañinmej. Hallelujah, kabuñ ippān. Hallelujah. Ilo itōn ippān doon. Ilo itōn eo, ilo jikin āllu. Ilo aelōñ eo kwōj pād. Ilo itōn eo, ilo awa āllu rej kōttar kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Bar juon ippān itōn eo. Ilo itōn eo, ilo jikin āllu. Ilo aelōñ eo kwōj pād. Ilo itōn eo, ilo awa āllu rej kōttar wōt kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. O, kōn an jeḷā eo, kōn an roñ ainikūm, kōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Ikōn an ukur eo, ikōn an lo mejaṃ, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā eo ippān doon. Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōn an jeḷā, ikōn an jeḷā eḷapḷọk. Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Ikōn an jeḷā eo, ikōn an roñ ainikūm, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. An ukur eo, ikōn an ukur eo, ikōn an lo mejaṃ, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā eo ippān doon. Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Ikōn an jeḷā eo, ikōn an roñ ainikūm, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Ikōn an ukur eo, ikōn an ukur eo, ikōn an lo mejaṃ, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Hallelujah, Irooj. Aedro kōm kōṇaan jeḷā eo eḷapḷọk Irooj. Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Jeḷā eo, jeḷā eo, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Aedro jeḷā eo, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. Ikōn an jeḷā eo, ikōn an roñ ainikūm, ikōn an jeḷā eo eḷapḷọk. O, ikōn an ukur eo, ikōn an lo mejaṃ, jeḷā eo eḷapḷọk. Irooj, kōm kōṇaan jeḷā eo eḷapḷọk. You're juon river, story ilo ijin raan ñan raan. You're juon river eo ej kabwi aolepān ad aikuj. Ṃool river eo ej ri jilōk iṃaan ri lọmọọr. Ij kōnono river an Irooj. Ij kōnono river an Irooj, ej tọọr ilo ña. Ij kōnono, ij kōnono kōn river an Irooj, im ej tọọr ilo ña. Come on, church, you're juon river ilowaan men in. You're juon river ej tọọr ilo ña. Oh, ṃool river eo ej kabwi aolepān aikuj. Jejjab ṃool river eo ej ri jilōk iṃaan ri lọmọọr. Oh, ij kōnono kōn river an Irooj, ej tọọr ilo ña. Ij kōnono kōn river an Irooj. Ij kōnono kōn river an Irooj, ej tọọr ilo ña. Ṃool river ej tọọr, tọọr, tọọrḷọk ilo ña. Ṃool river ej tọọr. Kōmro ñan ankilaan. Oh, river in Anij ej tọọr ilo ña. Oh, river in Anij ej tọọr ilo, tọọr river. Tọọr river, tọọr river, tọọrḷọk jān throne eo aō. Ṃool river ej tọọr. Tọọrḷọk ilo ña. Oh, ṃool river ej tọọr. Tọọrḷọk ilo ña ñan ankilaan. Oh, oh, river in Anij ej tọọr ilo ña. Oh, river in Anij ej tọọr ilo ña. Tọọr river. Tọọr river, tọọr river, tọọrḷọk jān throne eo aō. Ṃool river ej tọọr. Tọọrḷọk ilo ña. Ṃool river ej tọọr. Kōmro ñan ankilaan. River in Anij ej tọọr ilo ña. Tọọr river. River in Anij ej tọọr ilo ña. Tọọr river. Tọọr river, tọọr river, tọọrḷọk jān throne eo aō. Tọọr river, tọọr river. pād ijin, Irooj. Ij pād ijin kōn Jetōb eo aṃ. Jetōb Kwōjarjar, jepḷaak ilo būruōm rainin. Kakajoor eō im kaanemkwōj eō. Ij kōṇaan bar aṃ ri-lọmọọr. Ij bar eom ilo Jetōb, o, ij bar eom ilo ṃool. Kōṃṃan, kōṃṃan bwe mour eo aō kaiboojoj Irooj. Ij pād ijin, Irooj. Ij pād ijin, Jetōb eo aō. Jetōb Kwōjarjar, jepḷaak ilo būruōm rainin. Kakajoor eō im kaanemkwōj eō. Ij kōṇaan bar aṃ ri-lọmọọr. O, ij bar eok ilo Jetōb, ij bar eok, bar eok ilo ṃool. Kōṃṃan bwe, kōṃṃan bwe mour eo aō kaiboojoj Irooj. Jesus. Jesus. Ekwōjarjar e, juon eṃōj kapit. Jesus. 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 Ekwōjarjar e, juon eṃōj kapit. O Jesus. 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 Ekwōjarjar e, juon eṃōj kapit. Ekwōjarjar e, juon eṃōj kapit. Kwōjarjar. Ekwōjarjar e, juon eṃōj kapit. Jesus. Jesus. Etaṃ ejjab bōtaṃ ilo lañ. Jesus, koṃṃool. Come on, nōbar ijo kwōj pād ie. Ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram iṃaan aer. Jesus, ña ij iọkwe eok. Ij iọkwe eok. Etaṃ ejjab bōtaṃ ilo lọñiin. Ej jiep ilo ña. Naan ko aṃ rej meram ñan iaḷ. Jesus, ña ij iọkwe eok. Ij iọkwe eok. Eutiej Kiiñ Jesus. Eutiej Emmanuel. Kiiñ im Kiiñ, Kiiñ Irooj. Jān kiiō. Come on, nōbar e ijo kwōj pād ie. Anemkwōj ilo aṃ nōbar Kiiñ im kiiñ. Ejjeḷọk kōn juon men in katok emour. Ñan indeeo. Bar juon ippān doon jān lōñ ñan ṃaan. Eutiej Kiiñ Jisōs. Eutiej Kiiñ Jisōs. Eutiej Immanuel. Kiiñ im kiiñ, Irooj im irooj, Iju im ra. Jān kiiō. Inaaj nebar. Im ñan indeeo. Edeṇe ippān doon, eutiej Kiiñ Jisōs. Eutiej Kiiñ Jisōs. O, kōmij nōbar eok, kōmij nōbar eok. Eñin unin am pād ijin bwe kōmin nōbar Anij eo am emour. Koṃṃool, koṃṃool. Irooj im Irooj. Iju im ra. Jān kiiō. Inaaj nebar. Im ñan indeeo. Wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ñan ijo kwōj pād ie. O, kōmij iọkwe eok Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane. Koṃṃool kōn ke kwōj Anij, kwōj Irooj. Im ejjeḷọk bar anij ijellọkūṃ. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok. Im ij nōbar eok āinwōt juon Anij emour. Anij eo ej jiroñ kōm jān naan ko aṃ bwe kwōban likūt kōm bwe kōmin make ia. Eñin unin am pād ijin, eñin unin am itok bwe kōmin kautiej eok. Kōn ke kwōj Anij im ejjeḷọk bar anij ijellọkūṃ. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok. O Irooj, kōmij nōbar eok ilo jọteen in. Im eban jeṃḷọk am itok im nōbar eok. Kwōj Anij, kwōj Irooj, im ejjeḷọk bar anij ijellọkūṃ. Koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jino aṃ kile im kautiej e. Kwaḷọk ke ej Anij, ej Irooj. Im ejjeḷọk bar anij ijellọkin. O koṃṃool Irooj, koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool Irooj, koṃṃool. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar, kōmij kile eok im kōmij kautiej eok. Hallelujah. Come on, joḷọk jidik iien. Jen jab ṃōkaj ilo jọteen in. Jọteen in ej Holy Ghost night. Ej iien eo arro ilo arro itok im kenọkwōle mour ko ad ñan Anij ilo jọteen in. Ña eo. Come on, lelōñḷọk peiṃ im honor e Jetōb Kwōjarjar. Ña e. Ña inaaj nebar eok. Ña inaaj wūjtak eok. Ña inaaj nebar eok kōn aō jerbal ko reḷap. O ña e, ña eo. O ña e, ña eo. Juon raan ilo tempel eo aṃ eṃṃan jān taujin raan ijoko jabdewōt. Aiboojoj ñan kwe Irooj. Aiboojoj ñan kwe Anij. Aiboojoj ñan kwe Irooj. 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 Eṃṃan 10,000 raan ijo kwōj Raan ilo tempeḷ eo an. Eṃṃan 10,000 raan ijo kwōj Ñe kwōj jokwe ilo neba. Jokwe ilo ña. Lewōj eō juon men in joortak eṃool. Ānbwinniō, ānbwinniō ej aṃ tempeḷ. Pād ilo ña. Pād ilo ña. Ij lewōj eō make kōjerbal eō. Ñe kwōj jokwe ilo nebar. Come on, nōṃare ijo kwōj pād ie. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin jọteen in bwe en uñūr eok. Jetōb Kwōjarjar ej kōṇaan visit eok ilo jọteen in. In joortak eṃool. Ānbwinniō ej aṃ tempeḷ. Pād ilo ña. Lewōj eō make kōjerbal eō. Kwaar kobatok ilo jọteen in. Jekōṇaan joḷọk jidik iien ippān ro rej aikuj jar. Kwaar kobatok ilo jọteen in kwōj aikuj jar. Emaroñ ke invite eok tok ñan ijin ṃaan. Elōñ nañinmej ilo ānbwinnōṃ. Kwōj aikuj kemour an Anij. Come on, wōnṃaantak. Kwōkōṇaan ioon men in kabwilōñlōñ ko an Anij ñan mour eo aṃ. Wōnṃaantak. Jisōs ej pād ijin. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin ñan kemour. Jetōb Kwōjarjar ej pād ijin ñan kwaḷọk an aiboojoj. Oh, koṃṃool. Koṃṃool, Jisōs. Hallelujah. Oh, Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar im koba ippān aolep rein rej jutak ijin iṃaan im rein rej tune in ilo jọteen in rainin. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo jọteen in. Kwōj bōktok kemour im uñūr aolep ānbwin kein rej nañinmej im ṃōjṇọ. Kwōj ba kōn ri-pitpit ko 39, kwōj bōktok kemour im kwōj kemour kōm. Aet, ejjeḷọk pereḷọk wōt ñan jidik bwe Anij, kwe eo kwōj Anij in kemour. Im ña ij jar kōn aolep nañinmej ko rej pād ilo ānbwin bwe kwōn kemour kōm. Rein rej aikuj men in kabwilōñlōñ, O kwōj Anij in men in kabwilōñlōñ. Ilo rainin Irooj ña ij jar bwe kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs. Come on, jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta eo kwōj kōṇaan jar kake im jouj jenaaj errā ippān doon. Kwōjaje kajjien armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ, kajjitōk etan im ta men in aikuj eo an. Kwōmaroñ in kajjitōk ta unin. Kōnke kwōn jeḷā ta eo kwōj jar kake. Kwōban jar kōn juon men eo kwōjjab jeḷā kake. Amen. Ij ba amen. Kwōpojak ke in jar ijo kwōj pād ie. Irooj, kōmij kotak aolep aikuj kein am. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Im kōmij kūr ñan Anij eo am emour, Anij eo ej jiroñ kōm rainin bwe kwōban likūt kōm bwe kōmin make iaam. Jọteen in ña ij lewōj aolep ban im ṃōjṇọ. Ña ij jar bwe kwōn kake im kōṃṃan bwe en bwe Irooj. Continue bōktok kemour ioon rein rej nañinmej. Kōketak ro rej pād im discourage. Kaenōṃṃan ro rej pād ilo būroṃōj. O, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Āinwōt juon ānbwin, āinwōt juon eklejia, kōmij rally ippān doon ilo jọteen in im lewōj aolep ban im ṃōjṇọ kein am ñan eok Anij, bwe kwōn jipañ kōm, kake ñan kōm, letok ñan kōm Irooj Jisōs. Āindein kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ilo etan Jisōs, im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon. Hallelujah. Eñin ej nōbar eok kōn ainikien ippān. Jej koba ippān doon ilo aḷaḷ in kautiej eok. Lañlōñ būruwōj kōṃṃan bwe in eṃṃan eok. Juon ṃōn ippān enjeḷ ro rej al im nōbar eok. Hallelujah. Eñin ej nōbar eok kōn ainikien ippān. Jej koba ippān doon ilo aḷaḷ in kautiej eok. Lañlōñ būruwōj kōṃṃan bwe in eṃṃan eok. Juon ṃōn ippān enjeḷ ro rej al im nōbar eok. Kōmij kautiej eok Irooj kōn aṃ. Juon raan iṃaan tūroon eo aṃ kōm naaj nōbar eok. Kōmij kautiej eok Irooj kōn aṃ. Juon raan iṃaan tūroon eo aṃ kōm naaj nōbar eok. Ej tōllọk im, O Irooj. Ej tōllọk im, O Irooj. Ekkojarjar, A Irooj. Ekkojarjar, A Irooj. Ej tōllọk im, O Irooj. Ej tōllọk im, O Irooj. Ekkojarjar, A Irooj. Ekkojarjar, A Irooj. Ej tōllọk im. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs ilo jọteen in. Hallelujah. Amen. Ṃokta jān aṃ jijet, reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ettōñ ñan e. Amen. Kwaḷọk aṃ smile im ṃōṇōṇō ñan raṇe iturūṃ. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jọteen in? Ejjeḷọk jaimeme ilo ṃweo ṃōn Anij. Ij ba ejjeḷọk jaimeme ilo ṃweo ṃōn Jeova. Ṃōṇōṇō jān raan ñan raan. Ewōr jete ej errā en ba amen. Okay, jọteen in jej itok bwe jen welcome e aolep ro raar kobatok ilowaan ṃwiin im barāinwōt ro rej tune in ilo jọteen in, eḷap ad ṃōṇōṇō. Jemaroñ in kadiwōjḷọk service in ilo jọteen in ñan aolep ro rej pād ilo kapijuknen ko ilowaan Arkansas, likin Arkansas, im barāinwōt ilikin mainland, ekobaḷọk aelōñ ko ad. Im eḷap ad ṃōṇōṇō bwe jemaroñ in itok im kobatok ilo service in. Ijeḷā juon wōnje, ak kaṃṃoolol Anij bwe kōjro maroñ in pād ijin im nōbar e. Amen. Im jej itok bwe jen welcome e aolep ro raar kobatok. Im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im pād ilo service kein, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im eklejia kein renaaj karuwainene eok. Ewōr ke juon ear kobatok ṃaanje in? Kajin jeṃaan rej ba ṃaanje. Kajin raan kein ej kab first time. Amen. Ewōr ke juon? Ej kab kein kajuon. Lelōñḷọk wōt peiṃ, jab mijak. Bwe kwōḷak reito reito ri-Ṃajeḷ wōt. Ri-Ṃajeḷ, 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 ri-Ṃajeḷ. Amen. Ewōr ke juon? Lelōñḷọk peiṃ. Kein kajuon, kein kajuon, kein kajuon, kein kajuon. Kwōj pād ilo online, text e nōṃba ṇe ilo screen ṇe aṃ. Im ba ña kein kajuon aō kobatok im pād ilo service kein ilo King. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij. Ewōr jete ej keememej karuwainene eo ad en ba amen. Ekwe jouj maroñ ke laṃōj kōn juon ainikien karuwainene aolep rein raar kobatok, rein rej tune in, include kwe im ña. Kwōpojak ke? Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj ilo etan rikaki ro ad, Global Pastor, kobaḷọk president eo ad, im rikaki ro jined im jemed, Pastor Dan im Pastor Pete, im aolepen rikaki rein ilo Northwest. Ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep family. Koṃṃool kōn aṃ likūt iien ko aṃ reṃṃan. Ijeḷā iien ṃōḷo kiiō, ak kwaar ba ñan ṃōḷo ba, ṃōḷo, kwōban anjọ jān Anij. Kwaar ba ñan ṃōḷo ke eban anjọ, rainin kwōpād ijin. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō? Bwe kwōjjab itok nōbar Anij, kwōjjab itok bwe kwōn kabuñ ñan armej, ak kwōj itok bwe kwōn kabuñ ñan King im kiiñ, Irooj im irooj. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Okay. Kwōlukkuun eṃṃool, im Anij en kōjeraaṃṃan eok ilo aṃ kar kobatok im ṃōttaṃ ilo service in. Ijeḷā ededeḷọk aṃ kōmatte ṃōñā eo ennọ, ṃwijin wōt jar ak kwōrọọl im ṃōñā. Amen. Hallelujah. Jenaaj lale kōjjeḷā kein, ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in, im barāinwōt ilo allōñ in. Jouj im lale. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan media team. Jej reiṃaanḷọk bwe enaaj wōr oktakḷọk im eṃṃanḷọk. Amen. Ekwe, kōjjeḷā ko ilo wiik in rej wōnṃaanḷọk wōt. Aolep ren ba raan eo ilju. Jab meji, 11 ñan 12, enaaj line up wa ijeṇe. Ta eo jej pojak in kōṃṃane ilju ej leḷọk plate ñan kajjojo family ko renaaj itok. Ñe kwōnaaj ṃōkaj aṃ line, kwe en jinoin tata. Amen. Ñe kwōnaaj ruṃwij aṃ line, kwe en ilọkan tata. Ewōr jete kōṇaan pād ṃaan en ba amen. Ewōr jete kōṇaan pād ṃaan en ba amen. Ekwe, jab meji, raan eo ilju, 11 awa enaaj jino an line up wa ijeṇe. Im 12 jejjet, aolep ren ba 12 jejjet. Enaaj jino ajej plate kein. Ewōr wōt 500 plate ko. Im ij encourage aolep family ko raar kobatok ilo jọteen in, im barāinwōt ro rej tune in. Kobatok, address eo ṇe ej 1238 Moody Lane. Ej pād wōt itōrin Rockline. Im jab meji, 500 wōt plate jemaroñ in leḷọk ilo iiō in, jej reiṃaanḷọk ñan iiō in laḷ bwe en 1000 plate jenaaj leḷọk ilo iiō in laḷ. Ewōr jete ej errā en ba amen. Im jab meji, 11 ñan 12. Jete awa? 11 ñan 12. Im jekōṇaan kakememej aolep im barāinwōt ro rej tune in ilo jota in. Kobaḷọk wōt ilo kōjjeḷā kein, ilo January 2 raan ñan 22, 2025, enaaj kōṃṃan jitōḷọk eo an aolepen eklejia kein. Im jekōṇaan karoñ kōj bwe jouj im jino ad kōpooj būruod ñan iien jitōḷọk in. Ṃokta jān ekkāāle ri tōl, ṃokta jān ad kāālōt wōn ro rej pojak in tōl, ña tōmak ejiṃwe bwe jen reiḷọk ñan Anij. Ewōr jete ej errā in ba amen? Eñṇe date ko, January 2 ñan 22. Ej jitōḷọk ko an aolepen eklejia ko an ri Ṃajeḷ, koba aolep eklejia ko an Kiiñ. Enaaj 6 ilo 2 ḷọk ñan 22. January 22, enaaj kōṃṃan miracle service eo ad. Im jab meje, ej juon iien eo Anij enaaj kwaḷọk an aiboojoj ñe elōñ ri nañinmej ilo kapijuknen, bōktok er bwe ren lo kemour. Ejjeḷọk ri tōmak ilowaan ṃwiin. Ren lo kemour. Ebajjeet, ewōr juon ḷein kemour ej pād ilowaan ṃwiin. Amen. Im ta eo kōjro naaj kōṃṃane, invite tok ṃōttad ro. Ekwe, July 17 ak joḷọk bōd, June, January 17, enaaj kōṃṃan conference eo ilo Maui 2025. Im ñe kwōj kōṇaan itok ñan conference in, eñin men eo jej aikuji bwe kwōn kōṃṃane. Bōk ticket eo aṃ im kwōmaroñ in itok ñan conference in. 17 raan ṃaan wōj ñan Ṃaṇde ṇe āliktata. Im ñe kwōj jañin kar itok ñan conference kein ilo Hawaii, ekwe jab meje, juon in iien kwōkōṇaan itok ippān rikaki rein aṃ, juon in iien. Bōk ticket eo aṃ im itok kōjro ilọk im lale ta eo Anij ej kōṃṃane ilo arro naaj pād. Ewōr jete ej errā in ba amen? Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko ilo 2 raan, kōṃro naaj eṃṃakūt jān ijin im ilọk ippān rikaki rein ñan Ṃajeḷ trip im rọọltok ilo 21 raan in December. Im jej kōṇaan karoñ kōj, elōñ ro renaaj bōk eddo in jerbal kein, prayer meeting kein, im barāinwōt aolep responsibility kein ilo King Springdale. Im ña ikōṇaan bwe kwōn jab naaj miss out. Im jāniknik ilo aṃ naaj bōk eddo in ta eo kwōj bōk eddo in. Bajjek Anij ear kāālōt eok bwe kwōn bōk eddo in ta kein kwōj bōk eddo in. Ewōr jete ej errā in ba amen? Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jọteen in. Ekwe eñin ej kōjjeḷā ko. Ñe ebar wōr kōjjeḷā, jenaaj bar karoñ koṃ im barāinwōt kakememej kōj ilo iien prayer meeting kein im barāinwōt ilo service kein kajjojo ilo kajjojo wiik. Amen. Ewōr jete epojak in leḷọk ilo jọteen in? Ewōr jete ri jeraaṃṃan? Ewōr jete ri jeraaṃṃan en ba amen. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ ilo arro kōpooj būruorro ñan leḷọk 1 ṃōttan 10. Ña ij riiti tok ñan kōjeañ jet eoon jān naan kein an Anij. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ ālikḷọk ippa ñan Jabōn ak Duteronomi 11 jebta, ña ij riit 26 im 27 ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba rainin ij lewōj bwe koṃwin kāālōt. Aolep ren ba kāālōt. Rainin ij lewōj bwe koṃwin kāālōt eḷaññe koṃij kōṇaan jeraaṃṃan ak lia. 27. Jeraaṃṃan eḷaññe koṃ naaj pokake kien ko an Irooj ami Anij ij lewōj ñan koṃ rainin. Ak lia eḷaññe koṃij jāmin pokake kien kein ak koṃij oktak im kabuñ ñan anij ko jet, koṃ kar, ak koṃ ar jab kabuñ ñan er ṃokta. Amen. Ña tōmak naan in ej itok ilo an kakememej kōj āinwōt jet ro rejeraaṃṃan. Ke kōjro ar pād ilo aelōñ ko ad, ar lukkuun pen. Kōjro ej aikuj in jerbal bwe en lōñ. Kōjro ej aikuj in āñwōd bwe en lōñ. Kōjro ej aikuj pukot kilen bwe en lōñ. Ak lale ṃōk ta in ej ba ijin, rainin ij lewōj bwe koṃwin kāālōt. Im ta kāālōt eo arro, kōjro en jeraaṃṃan ke ak kōjro en lia? Lia ejjab juon naan eo eṃṃan. Ebajeet kōnke eban itok wōt ñan kwe. A enaaj itok ioon generation, ioon generation, ioon generation. Im naan kein an Anij rej kakememej kōj. Ta kāālōt eo aṃ? Kwōkōṇaan jeraaṃṃan ke, ak kwōkōṇaan lia? Ejjab men in wōt bwe kōjro en jeraaṃṃan. Ej ba ijin ilo 27 eoon, ej ba, jeraaṃṃan eḷaññe koṃ naaj pokake. Amen. Meḷeḷein, ewōr jeraaṃṃan ilo pokake. Ñan bar ba, ewōr jeraaṃṃan ilo pokake. Ebajeet, ñe kwōban pokake, kwōban jeraaṃṃan. Ñe kwōban pokake, enaaj pen ñan eok. Ñe kwōban pokake, aolep men ko renaaj bōk jikier. Amen. A ñe kwōnaaj pokake, ej ba ijin jeraaṃṃan enaaj bōk jikin. Amen. Jeraaṃṃan eḷaññe koṃ naaj pokake kien ko an Irooj ami Anij ej lewōj ñan koṃ rainin. Ejjab ba ilju. Ñāāt? Rainin. Ñe kwōnaaj pokake rainin, jeraaṃṃan enaaj bōk jikin. Amen. Im jọteen in, naan kein an Anij rej kakememej kōjro bwe jen kāālōt. Kāālōt ñan eok, jeraaṃṃan ak lia. Im ijeḷā aolep lowaan ṃwiin reban kāālōt lia ilo mour ko aer. Aolep lowaan ṃwiin renaaj kāālōt jeraaṃṃan. Ebajeet, kōnke eñin kōṇaan eo an Anij bwe kwōn jeraaṃṃan. Rainin ij lewōj bwe koṃwin kāālōt eḷaññe koṃij kōṇaan jeraaṃṃan ak lia. Im jọteen in jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij. Kwōpojak in leḷọk ilo jọteen in. Lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj jipañ e leto letak envelope ilo jọteen in. Juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Kwōkōṇaan leḷọk ilo online. Eñin wāween leḷọk ilo online. Epād ilo screen in aṃ. Wāween leḷọk ilo online. Media, kwōmaroñ ke provide ñan armej rein online. Hallelujah. Juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Jeraaṃṃan eḷaññe koṃ naaj pokake. Elōñ ke jelikjab jāne? Hallelujah. Iar share ejja men in wōt ñan armej ro ṃōttadeañ ilo Russell Field. Im ij tōmak naan kein an Anij rejjab āliji immān. Naan ko an Anij rej inne, rainin im ñan indeeo. Ebajeet kōnke Anij ej inne, rainin im ñan indeeo. Anij eo ej Anij in jeraaṃṃan. Imaroñ ke encourage aolep ro raar kobatok ilo jọteen in. Lale kwaar kōṃṃane juon kāālōt eo enaaj bōktok ñan eok jerata. Ebajeet kōnke ededeḷọk aṃ jeḷā naan ko an Anij im meḷeḷe naan ko an Anij. Etke ej pen ñan kōjro? Kōnke kōjro jab kōṃṃane juon men eo ejiṃwe. Ewi? Ej pokake. Juon ṃōttan 10 ej pokake. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein. Ilo am itok im lewōj ijo aṃ jān jeraaṃṃan ko am. Kwōj kakeememej kōm jọteen in bwe kōmin kāālōt. Kāālōt jeraaṃṃan ak lia. Kōṇaan eo aṃ Anij bwe kōmin jeraaṃṃan. Kōṇaan eo aṃ Anij bwe kōmin jet armej ro rejeraaṃṃan. Im ña ij jar im lewōj aolep armej rein rej pojak in leḷọk bwe kāālōt ko aer en jejjet, eo enaaj bōktok jeraaṃṃan ñan baaṃle ko aer im ioon generation ko aer. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein rej pojak in leḷọk ilo jọteen in. Aolep rein rej tune in barāinwōt, kōjeraaṃṃan er. Ña ij kaṃṃoolol eok kōnke kwōj Anij eo ej Anij in jeraaṃṃan. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōjeraaṃṃan armej rein aṃ, rein rej tiljek ilo aer lewōj ijo aṃ. Kwōj jiroñ kōm ilo bok in Malakai bwe kwōj kōpeḷḷọk window ko lañ. Elōñḷọk jān juon window ko kwōj kōnono kaki. Jọteen in kwōj kwaḷọk ñan kōm. Ilo etan Jisōs, koṃṃool wōt. Amen and amen and amen. Jouj jenaaj leḷọk. Koko iṃaan ko aḷap, rabōn kōḷḷāik wōṇāān aṃ so. Ij lewōj eoon make ñan eok, āinwōt men in joortak im bōk im kōṃṃan ñan ankilaan. Bōk im kōṃṃan ñan an, aleḷọk an mour kein. Ioon debwāāl bwe in mour. Ta imaroñ kōḷḷāik ñan kwe Irooj? Kein am juon, koko iṃaan ko aḷap, rabōn kōḷḷāik wōṇāān aṃ so. Ij lewōj eoon make ñan eok, āinwōt men in joortak emour, bōk im kōṃṃan ñan ankilaan. Ñan ankilaan. Bōk im kōṃṃan ñan ankilaan. Allōñ in ej allōñ in give away. Amen. Im Sunday in ej āliktata. Praise God. Eñin men eo jej kōṃṃane. Juon itōr. Itōr in eḷap an aorōk ilo iien ṃōḷo in. Ebajeet? Kōnke enaaj ḷọk ettoon blanket eo, kwōmaroñ jibwetok itōr in im itōr. Amen. Eḷọk illu ḷeo im etal, epād itōr in bwe kwōn itōr. Im jān baaṃle eo an Minister Tata, im erro ej kōṇaan kōjeraaṃṃanḷọk Tatiana Dalbo, Tatiana Dalbo. Epād ke ijin? Wōnṃaantak, come on. Hup. Come on. Hey, hey. Give away kein karuo. Jān kōrā in tikōn Marlene, ta kaṇe lowaan, elōñ men ko lowaan. Ña ijaje ta ke. Ak elōñ men ko lowaan, juon basket. Kwōmaroñ in kōjerbal elōñ men kein lowaan. Jān kōrā in tikōn Marlene im tikōn Joseph, erro ej kōṇaan kōjeraaṃṃanḷọk Are Andrew. Come on. Hey, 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 hey. Ippān men kein ruo ebar wōr juon envelope. Im envelope in ej $20 kobban eo kwōmaroñ in thank you eo an waṃ. Kwōmaroñ bōk kōrā eṇ bwe en kōkkañ addinneen. Im jān Karben family im ej etal ñan Jojieta. Jojieta. Epād ke? Epād ke Jojieta? Ewi? Ejako, ejako, ejako. All right. Enaaj bar wōnṃaanḷọk wōt. Jān bar ippān Karben family, $20. Eo kiiō ejako kakkan akkiin im ak kiiō kein aṃ bō. Bō eṇ ilo Juji Tale. Im ej etal ñan Takmejo Jaklik. Takmejo, kwōpād ke ijo? Wōnṃaantak, wōnṃaantak. Happy Thanksgiving. Koṃṃool, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Sister Takmejo. Ippa ebar wōr juon, ta e kiiō? ATM card ke ta e? Gift card. Ri pālle rej ba gift card. Ri Ṃajeḷ rej ba card in lewōj. Im ej etal jān kōrā in tikōn Tubina. Ebajjeet men ak kiiō kōrā in tikōn Tubina. Period. Ej im an likūt period. Im ej etal ñan, eoḷe, Jenalia, Jenalia LC. Jenila, Jenila LC. Cursive writing. Epād ke lowaan ṃwiin? Wōnṃaantak. Ukok. Ekwe leḷọk bwijin kabbokbok ñan lejjoon eṇ. Tanela. Jenela. Juon bar envelope jān rūkaki Tino. Im ej an capital e $20 im meḷeḷein ekilep. Im ej kōṇaan kōjeraaṃṃanḷọk Kel Jeta. Okay, jān rūkaki Mario. Ej ba, Kum & Go gift card. Jān rūkaki Mario Anitok. Im ej an jeiki im ba God bless. Im erro ej kōṇaan kōjeraaṃṃanḷọk Carla Langkio. Carla Langkio. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan aolep rein. Aolep ren ba Sunday. Bar juon, Sunday. Jab meji, aolep grand prize ko an rūtto, youth, im ajri. Oh. Kwō jab kōṇaan meji. Kōn men in, kwōn ba kōn men in. Ña inaaj invite tok armej raṇ wōt turin town eṇ aō. Ewōr jete enaaj invite tok en ba amen. Jete raṇ rej jab amen, bwe reban invite. Kwōn ba amen. Ekwe, jab meji, Sunday, 12 awa enaaj kōṃṃan service eo ad. Im ālikin enaaj kōṃṃan aolep activity kein. Amen. Enaaj wōr ṃōñā ñan aolep family. Enaaj wōr ñan aolep ro renaaj kobatok. Im ikōṇaan bwe kwōn jab meji. Jutak ijo kwōj pād ie. Oh. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kautiej e. Aiboojoj eo aṃ Irooj. Ainikien nebar etaṃ. Ij kotak bwe ñan eok raan otemjej. Irooj kobrak eō. Irooj Jisōs bwe en āindein. Come on, nōbar ijo kwōj pād ie. Ilo ad pojak in roñjake naan eo an Anij. Leḷọk ijo eṃṃan tata ñan e. Bar juon ippān doon, jelōñ ñan ṃae. Ij lelōñ ainikien nebar etaṃ. Aet, ij kotak bwe. Ij kotak bwe ñan raan otemjej. Itok kobrak eō. Irooj kobrak eō. Irooj Jisōs bwe en āindein. Lọñiiō kwaḷọk eō nebar etaṃ. Jen al im hallelujah. Jen al im hallelujah. Kōmij nōbar eok Irooj. Obrak būruōm. Ippān doon. Jen al im hallelujah. Oh, hallelujah. Bar juon ippān doon, jelōñ ñan ṃaan. Come on. Jen al im hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, Hallelujah. Jen al im hallelujah. Oh, hallelujah. Nebar etaṃ. Ewōr aō kōṇaan bwe in jerbal ñan eok. Irooj aō Kiiñ, ij pād iṃaan mejaṃ. Iien otemjej kwōj kōjeraaṃṃan eō. Letok kajoor ilo ña. Jisōs. Letok kajoor ilo ña. Ewōr aō kōṇaan in jerbal ñan eok. Come on, worship. Irooj aō Kiiñ, ij pād iṃaan mejaṃ. Iien otemjej kwōj letok kajoor ilo ña. Jisōs. Letok kajoor ilo ña. Raan otemjej. Raan otemjej. Kwōj kakajoor eō. kajoor ñan jerbal eo jokwe ilo aikuj. Ilo būruōm ejjeḷọk aṃ maroñ, ejjeḷọk aṃ kajoor, Jisōs. Jisōs. Eñin aō kōṇaan Irooj kwōn lōñ eō bwe in kōṃṃan aṃ. Eñin aō kōṇaan Irooj kwōn lōñ eō bwe in kōṃṃan ankilaṃ. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ij ba leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Ilo ad continue jutak wōt ijo kwōj pād ie, ad bōktok Baibōḷ eo aṃ, ālikḷọk ippa ñan John 10 jebta. Jenaaj riit 27 laḷwōj ñan 28. 27 kab 28. John 10 jebta. Ewōr jete eṃōj an loe, im ba eṃōj an loe. Eo, jouj jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im riit 27 kab 28. Jen kōnono kiiō, Messia. Jiip ko aō rej roñjake ainikiō im ijeḷā er im rej ḷoor eō. Ij leḷọk ñan er mour indeeo im rej jāmin mej im ejjeḷọk eṇ emaroñ in bōk er jān ña. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan in kōm pojak in roñjake. Ṃokta jān am roñjake, kōmwōj ej ippān doon im kōttāik būruōm. Lewōj kōm iuṃwin tōl kab aiboojoj eo aṃ. Naan eo ej itok bwe en kōketak kōm. Naan eo ej itok bwe en kakajoor kōm. Kwōj ba naan eo ekajoor, ekkañ jān jāje ko ruo mejān. Ej bukwe im wie im pejlọk ijo armej ejjab maroñ in tōpare. Kōpeḷḷọk būruōm ñan receive ta eo kwō pojak in jiroñ kōm. Lọjilñim ñan roñ ta eo kwōj jiroñ kōm ilo jọteen in. Lewōj aolep armej rein aṃ, rein rej pād lowaan ṃwiin im rein rej tune in ilo jọteen in. Ña ij jar kōn anointing eo aṃ bwe en itok ioom ioon armej rein. Kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioom ioon armej rein. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej bōk jikin ilo etan Jisōs im aolep ren ba ippān doon, amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan worship team. Woo. Amen. Ikōṇaan bōk iien in im kaṃṃoolol aolep ro rej bōk kuṇaer im serve. Barāinwōt kaṃṃoolol aolep ri tōl ro ijin, baaṃle ko ijin, ilo aer wōj jutak likin ta kein me jej kōṃṃan bwe ren tōprak. Ikōṇaan bōk iien in ilo etamro im ilo etan rikaki ro ad, kaṃṃoolol aolep family ilo aṃ kar likūt ijo kuṇaaṃ ilo aolepen ipen ko ṃaantak ñan rainin. Remaroñ in dedeḷọk ta kein me jej ar errā ippān doon. Jouj jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan aolep family. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan aolep family kein. Kwōlukkuun eṃṃool. Im Anij en kōjeraaṃṃan eok im kōjeraaṃṃan family eo aṃ. Jọteen in, ña iban bōk kōj ilo juon iien aetok. Ak ña ikōṇaan kwaḷọk ta in Irooj ej door ilo būruō bwe in share ñan kōj ilo jọteen in. Im title in katak in iar bōktok jān naan kein an Anij, ej ba roñjake im jeḷā ainikien Jabōt. Im jọteen in ej kwaḷọk kōn naan kein an Jisōs ilo an kar kwaḷọk ñan rijjilōk rein bwe e Jabōt eo eṃṃan. Eo ej kwaḷọk ñan er bwe enaaj kōjparok er, kōjeraaṃṃan er, im barāinwōt lead er. Eoon kein rej kakeememej kōj bwe jeraaṃṃan eo jej bōk rainin ej itok ilo ad roñjake ainikien im jeḷā ainikien Jabōt eo ad rainin. Un eo ñan katak in bwe jen focus ñan jilu un ko reṃool jān eoon kein. Nōṃba 1, ej jeḷā ainikien Jabōt eo ad. Ruo, wāween an respond ñan jiip ko an. Men eo kein kajilu, kōjeraaṃṃan eo ilo mour indeeo ilo Kraist. Amen. Jeraaṃṃan kein rej itok ñan kōj bwe jen ḷoor Jabōt eo eṃṃan. Jen lale ṃōk ta in im naan kein an Anij rej jiroñ kōj ilo jọteen in. Nōṃba 1, jeḷā im kile ainikien Jabōt eo. Jisōs in ej kōnono ijin ilo 27 eoon. Jisōs in ej kōnono ñan rijjilōk rein, āinwōt juon jiip, ak āinwōt jet jiip ko rejeḷā ainikien im respond ñan Jabōt eo aer. Kile ejjab itok wōt ilo mour in kanniōk, ak eḷapḷọk ilo mour in jetōb. Ri tōmak ro reṃool rejeḷā kile ainikien Kraist. Ebajeet? Kōnke ewōr juon relationship eo ej kokobaik er im ippān Kraist ilo naan ko an im ilo mour in jetōb. Kiiō jej ukōttok ñan kōj rainin, jeḷā kile ainikien Jabōt eo ad, meḷeḷein jeḷā ainikien ri tōl ro ad. Amen. Ri tōl ro aṃ rej āinwōt Jabōt ñan kōjro. Im juon eo ejeḷā roñjake ainikien, juon eo ejeḷā kajjien ainikien Jabōt eo an, ej juon eo ejeraaṃṃan. Juon eo ejeḷā ainikien ri tōl eo an, ej juon eo epaake ri tōl eo an. Ña ij keememej elōñ iiō remootḷọk, jinoin aō kar erom juon ri tōl. Iar jab erom juon ri tōl kōnke imālōtlōt im iṃṃan. Ak iar erom juon ri tōl kōnke iar jeḷā kile ainikien ri tōl eo aō. Aolep iien ej kwaḷọktok ta ko ej kwaḷọktok ñan eō, ña ij ṃōṇōṇō in bōki. Ebajeet? Kōnke in jeḷā, aolep ren ba jeḷā. Kōnke in jeḷā ta eo ij aikuj in kōṃṃane. Meñe elōñ jet iien ij jab ṃōṇōṇō. Meñe elōñ jet iien ij jab kōṇaan. Ak iar aikuj in jeḷā kile ainikien ri tōl eo aō. Amen. Ri tōl ro ad rej āinwōt Jabōt ro ad rainin. Rikaki eo aṃ ej āinwōt Jabōt ñan eok. Āinwōt juon Jabōt eo im ej mour, im ej katakin, im ej leḷọk an mour ñan jiip ko an. Amen. Elōñ jet iien jej jab kōṇaan roñjake ri tōl ro ad kōnke jej jeḷāḷọk jān er. Elōñ jet iien jej jab kōṇaan roñjake ri tōl ro ad kōnke jab ṃanḷọk jān er. Imaroñ ke roñ amen? Ak ñe jenaaj lale ta in Jisōs ej ba ijin ilo bok in Jon 8:47, ej ba, eo ej itok jān Anij ej roñjake naan ko an Anij. Amen. Ejjab men in wōt, ak ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ak koṃ, koṃij jab jān Anij, im eñin unin ami jab roñjake. Meḷeḷein jeban kile im jeḷā ainikien Anij kōnke jej ettoḷọk jān Anij. Jekjek in dein ad ban kile im jeḷā ainikien ri tōl ro ad kōnke jej ettoḷọk jān ri tōl ro ad. Amen. Rainin ej bōk jikin ilowaan eklejia ko. Rainin ej bōk jikin ilowaan leadership. Ebajeet? Kōnke elōñ ri tōl rej jab kōṇaan roñjake ainikien Jabōt eo aer. Imaroñ ke door kajjitōk in ilo būruō ilo jọteen in? Kwōj ke roñ ainikien Jisōs ilo mour ṇe aṃ? Kwōj ke roñ ainikien Jisōs ilo būruōṃ āinwōt juon Jabōt eo eṃṃan? Men eo kein karuo, jeḷā ainikien Jabōt eo im ḷoor Jabōt eo. Ña tōmak ejjab ejjeḷọk unin An rūkaki ro tōl ilo juon eklejia. Ebajeet? Kōnke ren kwaḷọk ke er Jabōt eo rej mour, im rej kea, im rej jar kōn jiip ko aer. Jiip ko aer rej roñjake ainikier, ijeḷā er, im rej ḷoor er. Rej ita? Juon Jabōt eo eṃṃan, jiip ko an rej ḷoore. Amen. Juon Jabōt eo eṃṃan, jiip ko an rejeḷā kajjien. Juon Jabōt eo eṃṃan, jiip ko an rejeḷā ekkeini. Lale ṃōk ta in ej ba ijin ilo 27 eoon. Ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, jiip ko aō rej roñjake ainikier. Amen. Ijeḷā elōñ lowaan ṃwiin. Ilo iien eo ajri eo nejiṃ ej jañ, kwōjeḷā ke nejiṃ ajri eṇ ej jañ. Ebajeet? Ewōr ke uwaak, ebajeet? Kōnke kwōjeḷā ainikien. Amen. Jekjekin dein an jiip ko jeḷā ainikien Jabōt eo aer. Jekjekin dein an jiip ko jeḷā roñjake ainikien Jabōt eo aer. Ej ba ijin, jiip ko aō rej roñjake ainikier, ijeḷā er, im rej ḷoor er. Amen. Kwōḷak lo er ilowaan iaḷ ko, kwōba jiip ko aō kaṇ. Kwōḷak lo an elōñ ro rej itok bwe ren kọkkure jiip ko, kwōjeḷā ke rej kọkkure jiip ko aṃ. Ebajeet? Kōnke Jisōs ej ba ijin, jiip ko aō rejeḷā ainikier im rej ḷoor er. Ikōṇaan bwe jen lale naan kein ruo ijin. Roñjake ainikier im ḷoor eok. Kajjitōk eo in, wōn eo kwōj kōṇaan roñ ainikien ilo ta ko kwōj face-i im kwōj jab maroñi? Kwōkōṇaan roñjake ainikien Jabōt eo eṃṃan. Wōn? Ej Jisōs. Amen. Eo ej iaḷ eo ñan kōjro, mour eo. Eo eban likūt kōj bwe jen make iaad. Wōn eo kwōj kōṇaan ḷoore bwe en kwaḷọk ñan eok iaḷ eo ejiṃwe? Ḷoore ejjab juon men eo epidodo. Ebajeet? Kōnke ej quote ṃaan quote ilo Luk 9 jebta im 23 eoon ej ba ijin, im ear ba ñan er otemjej, eḷaññe ewōr eṇ ekōṇaan itok ippa, en kaarmejjete e. Kaarmejjete meḷeḷein ilōñin maroñ eo aṃ, ilōñin kōṇaan eo aṃ, ilōñin kōḷmānḷọkjeṇ eo aṃ. Lale ṃōk ta in Jisōs ej ba ijin, eḷaññe ewōr eṇ ekōṇaan itok ippa, en kaarmejjete e make im ineek debwāāl eo an raan otemjej. Meñe epen ak kwe en jeṇ. Meñe epen ak kwōj pād ijeṇ. Meñe epen ak kwe en jinoin tata. Ebajeet? Kōnke kwōj kaarmejjete kōṇaan eo aṃ. Amen. Eḷaññe ewōr eṇ ekōṇaan itok ippa, en kaarmejjete e make im ineek debwāāl eo an im ḷoor eō. Rainin jenañin jab pād ilo jikin jar kōnke jeṃōk. Come on, smile at me. Jenañin jab ioon doon raan otemjej kōnke jepoub im nañinmej. Woo! Ak lale ṃōk ta in Jisōs ej ba ijin. Kwōn kaarmejjete kōṇaan eo aṃ. Imaroñ roñ amen. Bwijin amen ilo jọteen in. Kaarmejjete kōṇaan ko ad. Kaarmejjete kōj make. Im ineek debwāāl raan otemjej. Amen. Ña ij keememej elōñ iiō remootḷọk. Aolep iien kōmij kōnono im plan e juon ṃakūtkūt. Ña ikōṇaan pād ijeṇ. Ebajeet? Kōnke ikōṇaan jeḷā im ikōṇaan roñjake ainikien Jabōt eo aō. Rainin ña juon rūkaki, ejjab kōnke iṃṃan, ejjab kōnke ewōr mālōtlōt, ak kōnke iar willing, aolep ren ba willing. Iar willing ñan roñjake ainikien Jabōt eo aō. Amen. Eḷaññe ewōr eṇ ekōṇaan itok ippa, en kaarmejjete e make. Ineek debwāāl eo an raan otemjej. Ñāāt? Ejjab ba Mande wōt. Raan otemjej. Meḷeḷein kajjojo raan, jej ioon ta ko jej iooni. Raan otemjej jej ioon ta ko jej face-i ilo kajjojo raan. Amen. Lale ṃōk ta in ej ba ijin, im ḷoor eō. Kajjitōk eo in, jej ke ḷoor Jisōs? Jej ke ḷoor Jisōs? Ak lale ṃōk ta in Jisōs ej ba ijin, eḷaññe ewōr eṇ ekōṇaan itok ippa, en kaarmej jete e make. Im ineek debwāāl eo an. Ḷoore Jisōs ej bōk aolep maroñ im kōṇaan ko ad ñan ḷoore. Sam 23, 1 kab 2 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba, Irooj ej aō jabōt, ij jāmin aikuj. Amen. 2 eoon, ej kakkijeek eō ilo meḷaaj in wūjooj ko remaroro. Im ej ita, ej tōl eō ñan unin dān ko reḷae. Amen. Ilo iien eo kōjro ej roñ im jeḷā ainikien Jabōt eo, eñin ej kwaḷọk ijin. Kajjitōk eo in, jej ke willing ñan ḷoor Jisōs? Ḷoore Jisōs ejjab ilo naan wōt, ak ej waḷọk ilo jerbal ko ad. Ḷoor Jisōs ejjab ilo kōnono wōt, ak ej waḷọk ilo ad jerbale. Ña ij encourage ajri rein ilo prayer meeting kein bwe ren pād. Kaṃṃoolol Anij bwe rej pād. Amen. Nōṃba 3, ewōr wōṇāān ñan ro rej ḷoor Jisōs ñan jeṃḷọkin iien. Ña iar kwaḷọk kake ilo wiik ko remootḷọk. Ilo aṃ kate eok ewōr aṃ reward epojak ñan eok. Ewi reward eo ñan kōjro? Mour indeeo. Ña ij kwaḷọk ñan juon iaan tikōn rein. Ilo an kar itok im karro ṃōn jar in im ij ba ñe, ilo aṃ itok im karro ṃwiin ṃōn Anij, kwōj kalōk ṃweo ṃōṃ ilañ. Amen. Ebajjeet? Kōnke ewōr reward ñan ro rej kate er. Ewōr wōṇāān ñan ro rej ḷoor Jisōs ñan jeṃḷọkin iaḷ. Ak jeṃḷọkin iien, joḷọk bōd. Jon 10:28 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ij leḷọk ñan er mour indeeo im rejāmin mej, im ejjeḷọk eṇ emaroñ in bōk er jān ña. Jisōs ear kwaḷọk ñan sheep kein an bwe ewōr juon prize eo eṃṃantata ilo aer kate er. Ewi? Ej mour indeeo. Imaroñ ke encourage eok ilo jọteen in bwe ilo aṃ kate eok, ilo aṃ face-i ta ko reppen, ewōr jeṃḷọkin. Ewi? Ej jolōt mour indeeo. Eñin ke men eo ej aorōk būruōṃ ilo rainin, bwe ilo aṃ kate eok, kwōj kate eok kōnke ewōr reward ñan eok. Imaroñ ke roñ amen? Jọteen in ikōṇaan encourage eok, kate eok, kōnke ewōr prize ñan ro rej kate er. Lale naan in an Jisōs ijin, ejjeḷọk emaroñ in bōk kōj jāne. Ebajjeet? Kōnke ej kwaḷọk, ej kwaḷọk ilo Rom 8:38 im 39 ej ba, ijeḷā bwe ejjeḷọk men eṇ emaroñ in kōjepel kōj jān iọkwe eo an Anij. Jab mej ak mour, jab enjeḷ ro ak irooj im kajoor ko jet an lañ, jab iien ak iien eo ej itok. 39, jab ijo lañ ak ijo laḷ, ejjeḷọk jabdewōt iaan men in kōṃanṃan ko otemjej emaroñ in kōjepel kōj jān iọkwe eo an Anij. Amen. Ilo aṃ kate eok. Ilo aṃ kate eok. Armej ro an Anij, ilo aṃ kate eok, ejjeḷọk eṇ ej kōjepel kōjro jān iọkwe eo an Anij. Amen. Lale ṃōk ta in ej ba ijin. Jab mej ak mour, jab enjeḷ ro ak irooj im kajoor ko jet, ak ejjeḷọk juon emaroñ in kōjepel kōjro. Amen. Ilo bar juon wāween, ilo iien eo kwōj ukeḷọk im bōk Kraist bwe en aṃ ri lọmọọr, kate eok ñan jeṃḷọkin iien. Ebajjeet? Kōnke ejjeḷọk eṇ ej kōjepel kōjro. jān iọkwe eo an Anij. Amen. Ejjeḷọk juon emaroñ kōjepel kōj jān jabōt eo ad. 1 Jon 2 jebta, 25 eoon, ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba eñin men eo Kraist ear make kalliṃur bwe enaaj letok ñan kōj mour indeeo. Kajjitōk eo in, kwōkōṇaan ke jolōt mour indeeo? Kate eok. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ im ba kate eok. Ebajjeet, kalliṃur eo an Anij, kalliṃur eo an Kraist ñan kōj, ewi, bwe jenaaj jolōt mour indeeo. Amen. Kwōj kate eok kōnke ewōr juon jikin epojak ñan kōjro. Kwōj jab kate eok bajjek. Kwōj jab play church. Ak kwōj kate eok kōnke ewōr juon jikin Jisōs ear baj ilọk en kōpooje ñan eok im ñan ña. Ewi, mour indeeo. Lale ṃōk ta in ej ba ijin, eñin men eo Kraist make ear kalliṃur bwe enaaj letok ñan kōj. Kwōj ke ṃōṇōṇō? Amen. Kwōj ke ṃōṇōṇō bwe ewōr juon jikin epojak ñan kōjro? Ej mour indeeo. Mour indeeo ej men in letok jān Kraist ñan kōj kajjojo. Im men eo āliktata, jen kajjitōkin kōj. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Jen kajjitōkin kōj make, jej ke roñjake ainikien Jisōs im ḷoore? Ña tōmak ejjab jide bwe kwōn roñjake naan in. Jej ke roñjake ainikien Jisōs im jej ke ḷoor Jisōs? Epād ke kōṇaan in ippād wōj bwe jen ilọk ippān Jisōs? Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Jej ke respond ñan kūr in? Amen. Jej ke respond ñan kūr in? Ewi kūr eo? Ej roñjake ainikien Jisōs. Ewōr juon ainikien ej kūr ilo būruōrro raan otemjej. Ro rej jañin ukeḷọk, naan in ej ñan kwe. Ewōr juon ainikien ej kūr eok. Kwōj ke roñ ainikien Jisōs? Kwōj ke ḷoor Jisōs? Ña iar bar ba ilo Sunday eo, ta eo kwōpojak in leḷọk ñan Jisōs ilo Thanksgiving in? Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Jen kajjitōkin kōj make. Jej ke roñjake ainikien im jej ke ḷoore? Epād ke kōṇaan in ilo būruōd? Uwaak eo epād ilo būruon kajjojo. Amen. Ña ij jab kwaḷọk naan in ñan kaamijak eok. Ña ij kwaḷọk naan in ñan kōpooje eok. Ebajjeet, ewōr juon jikin epojak ñan kōj kajjojo. Bōtaab kajjojo ilowaan ṃwiin enaaj ekajet ekkar ñan kōṃṃan ko an. Amen. Jen kajjitōkin kōj make. Jej ke roñjake ainikien? Jej ke roñ ainikien? Jej ke roñ ainikien Jisōs im jej ke ḷoore Jisōs? Wow. Irooj, koṃṃool kōn naan in kōm maroñ in roñjake. Kwe wōt kwōj Jabōt eo eṃṃan. Im jọteen in kwōj kakeememej kōm. Bwe kōmin roñjake ainikien Jabōt eo aṃ. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kaṃṃoolol eok kōmij nōbar eok. Hallelujah. Ikōṇaan eñin eok. Jisōs, ikōṇaan eñin eok. Ikōṇaan eñin eok. Jisōs, ikōṇaan eñin eok. Jibboñ raelep, jota kab likon boñ, ikōṇaan eñin eok. Ikōṇaan eñin eok. Ikōṇaan eñin eok. Jibboñ raelep, jota kab likon boñ, ikōṇaan eñin. Bar juon ippān doon, ikōṇaan eñin eok. O, ikōṇaan eñin eok. Ikōṇaan eñin eok. Jibboñ raelep, jota kab likon boñ. Eñin. Bar juon ippān doon, ikōṇaan eñin eok. Ikōṇaan eñin eok. Come on, nōbar e. Ikōṇaan eñin eok. Jibboñ raelep, jota kab likon boñ. Ikōṇaan eñin eok. Ikōṇaan eñin eok. Eñin eok. Ikōṇaan eñin eok. Jibboñ raelep, jota kab likon boñ. An eñin. Kūr ñan Jisōs. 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 Come on, kotak ainikien im nōbar e ijo kwōj pād ie. O Jisōs, ikōṇaan eñin eok. Jisōs. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Leḷọk peiṃ ñan Irooj ilo jọteen in. Jisōs, ikōṇaan eñin. Bar juon ippān doon, Jisōs. Jisōs. O Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Jisōs, ikōṇaan eñin eok. Jisōs. Jisōs. Jisōs, ikōṇaan. Bar juon ippān doon, jen lōñ ñan ṃaan. Jisōs, Jisōs, koṃṃool. O, kōmij nōbar eok Jisōs, kōmij nōbar eok. Koṃṃool Jisōs. Kwōj Jabōt eo am eṃṃan. Kwōj Jabōt eo am eṃṃan. Jisōs. Koṃṃool Jisōs. Aiboojoj ñan kwe Jisōs. Hallelujah. Jọteen in, Anij kwaḷọk juon kajjitōk. Bōlen elōñ lowaan ṃwiin raar kobatok ilo jọteen in. Ak bōlen elōñ lowaan ṃwiin, ak elōñ ro rej tune in ilo jọteen in. Kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt. Kwaar kobatok ilo jọteen in im kwō jañin leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Baibōḷ make ej kwaḷọk im ej quote im unquote etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk Jisōs ilo lọñiin im tōmak ilo būruon ej ba rainin lọmọọr ej bōk jikin. Revelation 3:20, ij jutak ilikin aṃ aor im ij kōḷḷaḷḷaḷ. Jabdewōt eo ej kōpeḷḷọk, Jisōs enaaj deḷọñ im kōjota ippān. Kwaar kobatok ilo jọteen in. Ejako Jisōs ilo būruōṃ. Kwō kōṇaan kadeḷọñ Jisōs ilo būruōṃ. Ñe kwe in, ña iban ba kwōn kajutak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak ij kajjitōk bwe kwōn bōk aṃ peran. Wōnṃaantak ñan ijin ṃaan. Im ij kalliṃur bwe inaaj tōl eok ñan itok ñan Jisōs. Koṃ kin lo an tebōḷ ikkure kōn mour eo aṃ. Koṃ kin lo an tebōḷ ikkure kōn family eo aṃ. Enough is enough. Rainin ej raan in lọmọọr. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Kwō kōṇaan leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Come on, wōnṃaantak, bōk aṃ peran. Kwōj pād ilo online, kwaḷọk im ba, Rikaki, ña in juon. Ña ikōṇaan itok ñan Jisōs. Iṃōk in lo an tebōḷ ikkure kōn family eo aō. Iṃōk in lo an tebōḷ ikkure kōn ña. Come on, wōnṃaantak. Jisōs ej pojak in wōnṃaik eok. Wōnṃaantak. Wōnṃaantak. Ewōr ke juon? O Jisōs, koṃṃool. Wōnṃaantak. Ña ij kōttar eok. Wōnṃaantak. O, kadeḷọñ e kiiō, kiiō. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Aiboojoj ñan kwe. Ewōr ke juon? Wōnṃaantak. Ña ij kōttar eok. Kadeḷọñ Jisōs ñan būruōṃ. Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok. Kiiō, kiiō. Āliktata, ewōr ke juon? Ewōr ke juon ear kobatok ilo jọteen in? Ñe kwe in, wōnṃaantak. Ña ij jab kōṇaan ṃōkaj kōn iien in. Elōñ ri Kristian ilowaan ṃwiin, kwō kōṇaan eḷḷọk invitation in ñan rein. Elōñ ro rej pād itūrūṃ. Hey, wōnṃaantak. Jọteen in ej ñan kwe. Hallelujah. Koṃṃool Irooj, koṃṃool. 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 Koṃṃool Jisōs. Wōnṃaantak, ewōr ke juon? Ña ij kōttar eok. Hallelujah. Hallelujah. Ewōr ke juon? Bōlen kwaar ri Kristian im ālikin jidik iien kwōj bar oktakḷọk. Imaroñ ke in encourage eok ilo jọteen in? Jisōs ej jañin jeṃḷọk an iọkwe eok. Ñe kwe in, wōnṃaantak. Wōnṃaantak. Jab kōttar ñan ilju. Bwe ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Kōjro jab jeḷā ta eo enaaj waḷọk ālikin iien in. Ak eñin men eo ña ikōṇaan kōpooj ilo būruōṃ bwe kwōn pojak ñan itok eo an Jisōs. Kwōmaroñ in ba, rikaki eṇ ej lukkuun akweḷap bwe in member in King. Ejjab. Ña ij akweḷap ñan eok kōn ke kwōn jolōt mour indeeo. Kwōn pojak ñan itok eo an Jisōs. Hallelujah. Ewōr ke juon? Ñan unin an eklejia in kar itok ñan ijin. Ear jab itok bwe en tōpar ri Kristian. Ear itok bwe en tōpar ro rej jañin jeḷā Jisōs. Jaar jab itok bwe jen play church. Jaar itok bwe jen tōpar armej ñan lọmọọr. Jaar jab itok bwe en eṃṃan etan eklejia in. Jaar itok bwe jen tōpar ro rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Ewōr ijo kuṇaan aolep ri Kristian ñan tōpar ro rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Hallelujah. Ewōr ke juon āliktata? Kwōj pād ilo online. Bōlen kajjitōk in elukkuun ṃor ilo aṃ roñjake. Ak kajjitōk in ej bōktok mour indeeo ñan eok. Armej ro ṃōtta ilo jọteen in, jen jab ḷōmṇak kōn ta ko rej bōk jikier. Jen ḷōmṇak kōn kōj im mour eo ej itok. Hallelujah. Kaṃṃoolol Anij, ededeḷọk aō jiroñ eok kōn iaḷ in. Ededeḷọk aō ba ñan eok. Āinwōt aō ba, kōjro jab jeḷā ta eo enaaj waḷọk. Maroñ lo ṃaan wōt kōjām ṇe. Jejaje ta eo enaaj bōk jikin. Ak kaṃṃoolol Irooj. Aolep ren anōk naan in jar kein. Irooj Jisōs. Bar juon, Irooj Jisōs. Ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd kōn aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Jetōb Kwōjarjar, itok ñan būruō jān kiiō ñan iien ko rej itok. Come on, lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jar jar in. Eḷaññe ewōr juon ak ruo ear jar jar in im ej likūt ilo būruon, ña ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan. Koṃṃool kōn ke kwōj kwaḷọk ñan kōm bwe kwōj Anij, kwōj Irooj, im ejjeḷọk bar anij ijellọkūṃ. Kwōj Anij eo ej inne, rainin im indeeo. Kwōj Anij eo ear kōṃanṃan kōm im kōṇaan eo aṃ in bwe kōmin jepḷaaktok ñan eok. Ilo etan Jisōs. Hallelujah. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Jọteen in jenaaj bōk juon offering. Im offering in, āinwōt aer kar kwaḷọk, ilo Tijeṃba 8 raan, aolepen eklejia ko an King Marshallese, aolep rej tune in ilo Enid im kobaḷọk ilo service eo aer. 10 awa jibboñ im 6 awa jota. 8 raan, ṃaake ilo calendar, Tijeṃba 8, 10 a.m. im 6 p.m. Im aolepen eklejia kein rej bōk offering in ṃaanḷọk ñan 8 raan. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Eñin men eo jej kōṃṃane ñan kōjeraaṃṃan karejeran Anij eo enaaj itok im kwaḷọk ñan kōj. Etan guest speaker ṇe in Michael French. F-R-E-N-C-H. M-I-K-E-L. Amen. Michael. Amen. Lelōñḷọk peim ijo kwōj pād ie. Praise God. Letok aṃro. Ededeḷọk aṃ leḷọk. Okay. Elōñ ke jilikjab jāne? Lelōñḷọk peim. Kwōj Alpha im Omega. We worship you, Lord. You are worthy to be praised. You Come on, jutak ijo kwōj pād ie ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in. Alpha and Omega, we worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all. Give you all the glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord, worthy to be praised. Irooj, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane ñan kōm. Ña ij jar kōn naan in aṃ kōm ar roñjake ilo jọteen in. Seal e ilo būruōm im kōmin mour kake. Kōjeraaṃṃan aolep armej rein aṃ. Kōjeraaṃṃan aolep rein rej tune in. Im barāinwōt aolep rein raar kobatok ilo jọteen in. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am naaj jepḷaak. Kōjparok kōm jān aolep men in kọkkure. Kōttoḷọk incident kab accident. Bōktok kōjparok eo aṃ ilo jọteen in. Ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Pād ippān armej rein ilo King, ilo wiik in ak season in holiday in. Kōjeraaṃṃan kōm. In Jesus' name. Im aolep ren ba ippān doon. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj.